Kamu sakali mamandang, ho, Uda langsung mangatokan jatuah cinto. Apo sababnyo mangko Uda ka sayang? Ho, di siko denai heran ragu jadinyo. Jikonyo rancak, cintonyo rusak. Jiko dek kameh, cinto babueh-bueh. Sakali batamu, sakali mamandang, ho, Uda langsung mangatokan jatuah cinto. Nan ka dicari, cinto nan suci, datangnyo cinto karano budi. Rayu marayu, mulo batamu, itu namonyo cinto nan palsu. Ingek-ingeklah, jauah-jauahlah dari rayuan muluik manih babisa. Elok Uda pai mancari nan lain, denai indak katuju mandanga rayuan. Asik! Sakali batamu, sakali mamandang, oh, Uda langsung mangatokan jatuah cinto. Wah, wah, mangko Uda ka sayang, oh, di siko denai heran ragu jadinyo. Nan ka dicari, cinto nan suci, datangnyo cinto karano budi. Rayu marayu, mulo batamu, itu namonyo cinto nan palsu. Ingek-ingeklah, jauah-jauahlah dari rayuan muluik manih babisa. Elok Uda pai mancari nan lain, denai indak katuju mandanga rayuan. Asik. Sakali batamu, sakali mamandang, oh, Uda langsung mangatokan jatuah cinto. Apo sababnyo mangko Uda ka sayang? Oh, di siko denai heran ragu jadinyo. Asik. Asik digeboi, coy. Asik digeboi, coy. Asik digeboi. Digeboi-geboi mujair, coy. Abih, alhamdulillah ya. Baliak ka kampuang awak surang-surang. Jadi, perkenalkanlah dulu. Sebelum kito, apo yo, kito mengenalkan diri, wak ucapkanlah assalamualaikum dulu dih. Wak masuk tu harus baco. Ah, tu sarantak wak ompek-ompek ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Puta lagu Cek Uda. Alhamdulillah, tawalana tawalatuik. Agak panas ndeh di siko, awak mangko ka takuik. Ya, bakuah ya. Ah, tu nyo. Tu nan sabana-bananyo, awak tu harus banyak olahraga. Lingo bati. Nah, dunsanak dan pemirsa, dunsanak-dunsanak Kucindan Minang di siang hari nan berbahagia ko, basuo baliak basamo Etek Sarabi One Tina. Alhamdulillah. Tepuk tangan ciek ya. Ah, tu urang harus banyak-banyak batapuk tangan. Karena di siko ko banyak penonton. Penonton ado di siko ko ado 50 urang. Banyaknyo. Yo, Pak? Lai banyak kan? Banyak. Itu karena di siko ko mancaliak ontin se urang tu baa tu. Dio datang se kamari. Ya. Oke lah, dunsanak-dunsanak awak, baa kaba dunsanak kini ko? Lai dalam keadaan sehat walafiat dan bisa kembali menyaksikan One Tina di Kucindan Minang. Nah, bagi dunsanak-dunsanak yang penasaran list lagu apo sajo yang akan kito hadirkan di siang ko, langsung kito caliak di layar kaconyo. Cik gitu. Nah, silakan. Lagu-lagu apo sajo yang ado? Ratu Sikumbang, Putri Salsabila, Putri Salsabila, Cinto Nan Indak Sapadan, Tris Chandra, Rindu Jo Kampuang, Cinto Mambagi Hati, Revika, Diah Maisa, Mangko Denai Tagamang, Usah Bakila Juo, Fikri DS dan Risyah, Arif Lida, Isak di Rantau, Elsa Mayora, Malang Cinto Balain Adiak, Vicky Koga feat. Putri Jela, Kenangan Cinto, Indak Ka Jodoh, Mesra feat. Yuma, Awak Coki Urang Sampai, Prau Syaputra, Nasib di Rantau Urang, Jun Sikumbang. Onde, ado 12 lagu ya. Ya, sayang? Ah, kalau buliah tahu, silakanlah dulu diperkenalkan namo, kampuang, kan betu, bia nak joleh. Mangapo dek takuik-takuik je Sarinam nan sampiang, ya, ha? Namo sapo, Tek? Olga, Ontin. Olga. Dari mano kampuang? Dari Payakumbuah, Limo Puluah Kota. Oh, Limo Puluah Koto. Limo Puluah Koto, betu baso nagari Olga, apo namo? Limo Puluah Kota. Oh, Limo Puluah Kota. Oh. Bapo umua? 17. 17? 17. Oh, 17. 17. Mano sekolah? SMK 1 Guguak. Guguak mano? Guguak. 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 Guguak nak Solok ke? Guguak Payakumbuah, Limo Puluah Kota nanti. Oh, Limo Puluah Kota. Di sampiang Olga, sapo namo ke? Goncak ka tinggi. Nah, sapo namo? Bunga, Ontin. Bunga. Hai bunga, janganlah kau merona. Ah, tu lagu sia tau? Ndak tahu doh, Ontin. Ndak tantu doh. Jadi Ontin apo lagu mah? Sapo namo? Bunga. Asli Bunga? Iyo, Ontin. Eh, mano kampuang? Di Solok, Ontin. Di Solok. Oh, alah. Alamaik tapeknyo, mako ado urang ka ngirim-ngirim awe ko kan? Oh. Iyo. Di Selayo, Gantuang Ciri nyo, Ontin. Gantuang Ciri? Hah? Iyo, Ontin. Oh, betu. Baso kampuang ko, Olga, kalau ka pai ka kampuang, ma apo basonyo deh? Eh, Bunga, eh. Deh, lah sosiak. Nah, tu mangko, itu mangkonyo jan dakek-dakek jo urang gaek, geh. Ha, lah nonok-nonok kapalo deh, ha. Di nonek-nonek deh. Nah, di sampiang Bunga, sapo namo, geh? Nan kenek-kenek bana, geh? Keke, Tin. Keke. Yo. Mano kampuang, Ke? Piaman, Tin. Piaman laweh da kanduang, oi, mako rami, oi. Ai, oi lah ciek. Oi. Nan batabuik da kanduang mangkonyo rami. Oi. Ah, tu. Biar kalau Ontin balagu, oi ni. Ah, ulang liak. Piaman laweh da kanduang bagangalangang. Oi. Oi. Nan batabuik deh da kanduang mangkonyo rami. Oi. Ah, tu kan lah jaleh. Harus pakai itu kalau Ontin balagu. Oi, kata. Kalau, oh, itu ya. Ah, jadi ka kampuang tapeknyo di ma, Bunga? Keke, Tin. Oh, Keke. Alah nubek tadi, guys. Ah, jadi kampuang tapeknyo Keke di ma tu? Di Kabupaten Padang Pariaman, Padang Sago namonyo, Tin. Padang Sago. Iyo. Ah, kapatang tapi ka Sunu ah. Sunu tu Amel tu, Tin. Oh, Amel. Padang Sago. Jauah mah. Jauah, Tin. Ondeh. Oh, masuak di Simpang Pungguang Ladiang dak? Iyo, Simpang Ladiang tu taruih sae. Taruih sae kate kan, ya. Beko ado tibo-tibo di Ampalu Tinggi, Ampalu Randah Ya, dah. Ampalu Tinggi. Oh, Ampalu Tinggi. Ampalu, ya. Oh, itu. Jadi, bara urang baradik, Kakak? Baduo, Entin. Baduo, ya? Ya. Oh. Laki ado si? Laki. Laki. Itulah. Kini awak nio Ontin ko saketek ingin tahu. Kan ado viral-viral kini mah. Kalau monyet baso kampuang siapo tu? Monyet baso kampuang si Sari, Olga. Boruak. Hah? Monyet kan nanti? Iyo, monyet baso kampuang Olga apo? Boruak. Boruak. Boruak? Boruak. Ngapo ni boruak teh? Ngapo iyo boruak bana, eh? Boruak, iyo. Oh, boruak bana. Kalau kampuang Bunga? Baruak. Baruak. Indak, kalau mancaliak, kalau mangecek baruak, tu caliak ka situ, ah. Ni ka Ontin caliak, ah, nah, deh, nah. Bode ko Ontin duduak, ah, deh. Jadi, baso kampuang Bunga tadi? Baruak, Entin. Baruak. Iko bantuaknyo ado nan memprovokator, bantuak. Memprovokasi. Kalau kampuang Keke? Bauak. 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 Ndak pakai R doh, Entin. Bauak. Bauak. Ko bantuaknyo pertanyaan kini ko mah mambuek sakik kapalonyo, mangecek ka awak teh mado. Nyo mangecek baruak, nyo baruak Entin je. Mangalo Entin kaja baruak, aduh, aduh, sae lah. Nah, itulah, itu tu baso masing-masing ya. Tapi nan paling lucu bana baso daerah siapo kah? Olga. Bauak. Bauak. Aduh, ya ampun. Jadilah untuk dunsanak-dunsanak dan pemirsa di ma sajo barado ya. Banyak yang baru menyaksikan, jan lupo saksikan Padang TV ko, bagi nan indak dapek di TV-TV analog atau silakan bali set top box atau STB ya. Karena Padang TV ko nyo kan lah beralih ke TV digital. Jadi jan heran lo pemirsa atau dunsanak-dunsanak awak, karena bisa menyaksikan dengan channel itu. Tapi kalau TV awak lah TV tahun tinggi, gampang caronyo. Tinggal di-scan sajo, karena lah bisa. Tapi kalau TV-TV tabuang, TV-TV tahun randah dari 2018 ke bawah, itu memang agak payah untuk mendapatkan Padang TV, harus pakai STB. Iya kan? Iyo, Entin. Nah, itu. Ha, iko ko bantuak ko nan kamek-kamek ke, ha. Kalau bahasa daerah kalian tu terong apa sih? Toguang. Toguang. Apa? Toguang. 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 Toguang ko awas, oh, dah. Toguang. Toguang. Oh, kalau bahasa kampuang Bunga? Taruang. Taruang. Keke. Lai samo yo, Entin. Lai samo. Taruang. Yo, ndak toguang lah, ndak. Lai ndak toguang. Bagak bebeda aja meresetnyo baso. Dak, di ma dah tinggal tadi? Di Payakumbuah. Payakumbuah, toguang. Iyo, toguang, eh. Oh, memang iyo itu asli, ya. Memang tu baso tu memang yo harus, apo namonyo? Kalau anduang sendiri mah nak. Kalau mau mempelajari baso-baso tu memang yo agak lamo. Yo ndak lo butuh lamo-lamo bana doh, setahun, 2 tahun tu lah lancar tu mah. Ya kan, awak kan mancaliak, ko toruang baso-baso nan totok bana tu ah. Jadi, menurut kalian baso-baso nan paling totok alah itu? Oh, sakit. Iya, nah, jadi kalau dari bahasa kampung sendiri, kalau sakit perut? Sakik poruik. Hah? Sakik poruik. Sakik poruik. Ndak, nyo ndak buliah digalak, nah, bahaso. Itu bahaso-bahaso kebangsaan awak tu, Mas Anak, eh. Karena awak harus, apo namonyo tu, harus tahu awak iko bahaso dari Payakumbuah, sakik poruik, kan itu. Poruik. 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 Yo, tu bahaso Payakumbuah tu. Itu, Payakumbuah ko kan banyak lo versi, ado Situjuah, ado alai. Ado Guguak. Guguak, ah? Mungka, Guguak. Mungka. Itu tu memang berbeda-beda bahasonyo. Ada sebagian yang beda nanti. Oh, jadi batua. Jadi bahaso Payakumbuah ko ndak salalu lah samo deh. Ada sebagian yang beda. Oh, beda. Nah, kalau Bunga? Sakik poruik deh. Sakik poruik? Sakik paruik. Sakik paruik. Samo Bunga, ya? Beda. Bagus beda, di ma tak beda? Kalau dari daerah baso sakik paruik, dari baso Bunga apo? Kalau kep, sakik pauik. Sakik pauik. Pauik. Yo, sakik deh. Pauik. Itu Piaman ya. Piaman lah liek. Pari, ya, itu beda. Itu lagu lah. Kalau mandanga Piaman ko lagunyo ado gitu. Kalau Sijunjuang ado ndak lagunyo? Lagu daerahnyo? Sijunjuang ado siko Ranten. Ndak ado Sijunjuang. Ado Sijunjuang siko Ranten. Engkau Sijunjuang. Oh, Ente Sijunjuang. Asli Sijunjuang. Ya, tapi di mana daerah Sijunjuang tu tahu doh. Nah, sanak-sanak, jadi kalau ado nan bagabuang, kok ado nan ka manelpon, silahkan. Kok ado nan ka bakirim-kirim pasan melalui WA, Ontin akan segera membacakan gitu ya. Kalau awak harus selalu mancek dan cross check ya, kalau untuk dunsanak-dunsanak awak nan ka bakirim salam melalui WhatsApp. Nah, kito bacokan dulu iko dari, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Teh. Iyo, masiang ko dari sanak dari Padang Panjang jadi. Masiang ko dari Padang Panjang lo baliak. Ko sesak napas ya tubuh. Iyo, baa lai gak sosak angok kan, betu wak lah gaek-gaek ko ya. Kalau gaek-gaek ko bagoyang wak sosak angok. Apolagi godang-godang betu ah. Ya. Ado pulo dari Dasril. Assalamualaikum, Kucing dan Minang. Asik, iya, asik di Geboy coy, kan begitu. Oke, kita lanjut lagi. Iko dari sapo ke? Oh, alun masuk lah dah. Baco no, wak live. Oke, buliah-buliah sajo. Iko ado nan alah menge-live yo. Ujang Ska, iya, halo, selamat siang, Uda Ujang. Ado pulo Febri Bungsu, terima kasih like-nyo. Dan selamat siang pulo untuk Surat Kabar Umum Halilintar, terima kasih love-nya. Ada Drasil, Ion Saputra, ada Sudirman, hello juga Safidin, halo Kak Eva Marianti, ada Tistan Alu Alif, nah, Dedi Bewok. Halo, selamat siang uda-uda yang sadang menyaksikan melalui live streaming atau yang sadang menyaksikan melalui siaran langsung kita. Ya, bagi dunsanak-dunsanak yang ka bagabuang pun buliah di 0811 66 13 07. Silakan telepon sajo nomor yang tertera di ateh tu. Indak mancaliak gambar Ontin ge, indak lo masalah doh. Nan penting suaro Ontin lai tadanga, suaro Uda lai tadanga di siko. Mintak lagu iko buliah. Itu caronyo yo. Kalau dunsanak-dunsanak yang sadang manyaksikan melalui siaran langsung, kalau nio mintak lagu, telepon sajo ka nomor yang alah tertera di layar kaco tu. Kalau nio bakirim pasan, silakan di 0822 80 97 57 55. Nah, kalau dunsanak-dunsanak yang ingin manelpon langsuang di 0811 66 13 07, ya, kan jaleh. Kini ko awak basamo adiak-adiak kami awak. Ado Olga, ado Bunga, ado Keke. Ndeh, sangaiklah susunannyo pun tapek. Iya, iya kan? Bajanjang-janjang gitu. Ha, jadi itulah kayaknyo Ontin ketuanyo, kayak gitu. Oke, lah, dunsanak-dunsanak awak yang di ma sajo barado, langsung saja kito bacokan pasan melalui WhatsApp. Nah, ko ado dunsanak kito, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Kucing dan Minang, puta lagu ciek Uda. Ambo Ari, minta lagu baru David Istanbul dan Ovi Pristi. Rilakan Cinto, spesial buat pecinta Kucing dan Minang dan kru Padang TV yang sadang bertugas, dan terima kasih." Iko lanjut selanjutnya ya. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucing dan Minang, puta lagu ciek Uda." Dari Uni Uda nan nomor 6. Dari Om Irzan di Padang Baru. Salam sehat selalu untuk sedolah kru dan sedolah pemirsa yang sadang manonton. Oke, Uda Om Irza. Ado pulo dunsanak-dunsanak awak yang ka bakirim pasan atau yang ingin bagabuang. Dan juga Kucing dan Minang ko kini ko awak bisa pulo disaksikan melalui live siaran langsuang di Padang TV-nyo. Kalau dunsanak nio bagabuang, buliah. Karena iko ado pulo live di Facebook Padang TV. Caronyo gampang, cari sajo Facebook Padang TV, alah bisa manyaksikan kito basamo di siko. Nah, dunsanak-dunsanak pun bisa pulo bagabuang melalui telepon dan bakirim salam melalui pesan WhatsApp. Oke lah, dunsanak, kita kembali lagi basamo dunsanak-dunsanak awak yang kini ko sadang dalam perjalanan ataupun sadang melakukan arus baliak yo, agar berhati-hati dan utamakan keselamatan dalam berkendaraan. Karena malang tak dapek ditulak, untuang tak dapek diraih. Jangan sampai menggebu-gebu atau saling mendahului atau ingin capek segalo macam, beko akhirnyo malang tibo di awak. Kalau ado raso-raso mato-mato mangantuak, kalau agak-agak oleng, bae cari rest area atau tampek pemberhentian atau tampek istirahat, baranti awak situ lalok agak sakalok dulu. Oke lah, dunsanak awak di ma sajo barado, bisa menyaksikan di live Facebook Padang TV, dunsanak-dunsanak bisa pulo menyaksikan di live streamingnyo atau live di YouTube. Oke, kita kembali lagi basamo adiak-adiak awak nan rancak ko. Lah, Keke lah kelas bara sekolah? Keke lah 11 SMK. Oh, 11. 11 SMK ya. 11 SMK. Di ma sekolah? Di SMK 2 Pariaman. SMK 2 Pariaman. Pariaman tadanga langang nan batabuih mangkonyo rami, nan kanduang tadanga sanang bari tompang badan kami. Sia ayu sialang tabang maco tababuk mahabalinyo. Kok tadayo hati ka anak urang kalian batigo kapala rainyo. Hai. Lah Keke. Keke ko lah bara lamo tingga di Padang? Lah 4 bulan kurang, Tek. Oh, 4 bulan tulang marantau mau. Iyo, marantau. Ah, jadi kalau bahaso daerah kalian tu marantau tu apo? Marantau nyo, Tek. Tetap marantau, eh? Ndak ado nan aneh-aneh doh. Mantau. Hah? Mantau. Hah? Iyo, mantau. Mantau. Mantau, ya. Mantau. Mantau ni. Namo gai deh. Kalau Bunga tetap merantau, ya? Merantau. Oh, merantau deh. Kalau ndak ado pitih, bahaso daerah kalian tu apa? Ndak ado pitih. Ado tunggu lu, lah ado bantuaknyo lah, ado urang nak masuak. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Onintin. Iya, Kucing dan Minang. Hutan lagu, Cek. Basamo sia Ontin ko, Ibu? Iko basamo Bunda Wina. Bunda Wina? Ande ndak kanal ni lagi. Oh, Bunda Wina, halo Bunda. Ande, ya Allah. Halo, Nek. Ande, baa kaba Bunda kini tu? Sege. Ande, ande. Ande, baa tu tambah montok sama? Oh, iyolah, karena nyo siap diisi, ya tu mangko acek kanyang bantuak eh. Bunda. Kerupuk jaring, Cek. Oh, nomor 13. Bunda tinggal di pondok anak Bon. Iyo. Iyo, Bunda Win. Bunda Wina. Iyo. Apo kegiatan Bunda Wina? Ko lagu lah kalua. Lagunyo Cinto Nan Indak apo ko? Sapadan. Sapadan. Iyo, Cinto Nan Indak Sapadan, Putri Salsabila. Apo lah yo? Iyo. Yang nomor, nak nampak lai dah nah, mano nah? Oh, apo tu? Aponyo, namo-namo lagunyo? Namo lagunyo, Bunda, lagunyo nomor 2 kan tadi, Cinto Ndak Sapadan kan? Iyo. Ah, tu? Nomor bara tu? Nomor 2. Nomor 2. Iyo. Ayo, itu selamat. Jadi, Bunda, ado bakirim salam, Bunda? Salam pertama untuk Nek. Tu bintang tamu yang cantik-cantik. Iyo. Salam untuk urang Payakumbuah sadonyo. Jadi. Untuk Bang Rizal. Semoga sehat selalu. Amin. Itu saja dulu ya, Nek. Jadi, Bunda. Ah, ditunggu ya. Iyo. Makasih, Nek. Samo-samo, kembali kasih, Bunda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Bunda Wina di pondok ya, di sana yang alah bagabuang. Oke lah, di sana, di sana. Ada informasi dari ma tu? Ada informasi. Ado informasi dari balakang baliak ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucing dan Minang, puta lagu, Cek. Kalian, kalau Ontin, halo, assalamualaikum. Ah, alun lai. Ah, nanti kalau Entin ko bilang Kucindan Minang, puta lagu ciek basamo-samo ya, agak basorak tu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Puta lagu ciek, Uda. Nah, yo tak katutu, ah. Iko dari siapo yo, dari Cika di Koto Baru. Yo, lagu terserah Uni, lah jadi, sayang. Beko Uni nan magiah lagu untuk Cika langsung. Iko ado pulo nan dikirimkan komentar-komentar dari live Facebook ya. Dari Reza Nofriadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ontin. Kirim salam untuk Abang Ico dan Bang Eyang yang ado di MCR. Oke, salam kembali. Ali Wardi, iko dari Aliwara di Bengkulu, urang Piaman Suger. Iya, salam kembali samo-samo urang Pariaman, Wak Uda Ali. Salam kenal pendatang baru, Lukius Sokwan. Sakawan. Oke, ado pulo Arpin Putra Panyalai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Piaman. Piaman laweh da kanduang tadanga langang. Oi, nan batabuik, oi, da kanduang mangkonyo rami. Itu untuk Uda Arpin, ya. Kita lanjut lagi, ada Eldi Julianus, sakik pouik sanak dari Johor. Oke, dari geser saketek. Kalau baso Payakumbuah emang iyo tu sanak, iyo. Masiang sanak dari Padang Panjang, iyo. Terima kasih Uda. Kita next lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Lagu ciek, Uda. Ai, Hen Pagai minta lagu Yona Irma, judulnyo Anak Tiuang. Iko dari Rita Doni di Dadok Tunggua Hitam. Kirim salam untuk kru-kru Padang TV nan sadang batugas, untuk adiak-adiak awak nan kamek nan rancak ko. Tu, kita lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Puta lagu ciek, Uda. Ah, tu awak. Iko dari Uda ciek, iko dari Rita Doni, tu, Dadok Tunggua Hitam je baru lai. Iko pasanan apo ko mah. Oke lah, untuk dunsanak-dunsanak awak, sembari menunggu perbincangan sengit kita, apo sajo nan ka Ontin tanyo ka adiak-adiak nan kamek nan rancak nan cucuk meong ko yo. Ado tadi nan lah manjagokan lagu tu, apo tadi? David Istanbul yo. Lagu barunyo mah. Ah, itu tadi ado Bunda Wina dengan lagu andalannya tadi, nomor 2. Ah, itu nomor 2 lagunya. Lah, untuk dunsanak-dunsanak, sebelum kita lebih lanjut berbincang-bincang manjo basamo seluruh kawan-kawan awak ko, tetap di Kucindan Minang. Puta lagu ciek, Uda. Denai curahkan kasih sayang, hanyo ka adiak surang, manga kok denai batinggakan. Lah denai katokan di hati, hanyo ado adiak nan den sayang, hanyo adiak surang. Lai den tahu cinto Uda, den raso sayangnyo Uda, tapi denai indak bada. dibuka. Penerimaan peserta didik baru, PPDB SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh, tahun pelajaran 2022-2023. SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh merupakan sekolah binaan ICBS Payakumbuh di bawah asuhan Dewan Pembina Ustadz Haji Ahmad Maududi, Lc.Ma. Mutiara Hati berlokasi di pusat kota Payakumbuh dengan menghadirkan program pendidikan terpadu di bidang tahfiz, akademik, akhlak, dan adab Islami. Mutiara Hati menerapkan kurikulum pendidikan nasional, kurikulum YSIT Indonesia, dan kurikulum Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Mari daftarkan putra-putri Anda ke SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Grand launching of the National Digital Talent Program, a momentous milestone to scoring stellar digital talents. Dimeriahkan oleh Weird Genius, Rizky Febian, Rini Wulandari, Cita Citata, Gilang Dirga, dan talenta muda berbakat lainnya. Dipandu oleh Hesti Purwadinata dan Ananda Omesh. Disiarkan secara langsung, Selasa, 17 Mei 2022, pukul 15.30 Waktu Indonesia bagian Barat. Dipersembahkan oleh sakali penampilan adiak-adiak awak nan keceh-keceh ko yo. Asal ya. Ah, judul lagu tadi tu, Diak? Padiah Ditusuak Cinto. Padiah Ditusuak Cinto. Baa kok sampai padiah ka ditusuak dek cinto? Tak bisa dijelaskan doh, Tin. Karena urang kalau di, namo, dilanda cinto ko, dilanda cinto ko biasonyo babungo-bungo. Iko nan ma nan mangecek kini, kok di balakang urang mangobrol pulo, di siko urang ngobrol pulo, ka ma, paniang awak nan ma nan ka didanga, eh. Jadi, urang ko dilanda cinto tu kan babungo-bungo. Baa kok dek kalian batigo tu padiah gitu? Cara manjalehannyo tu ya. Ya? Tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata. Oh, deh. Takana ya, tilah takana. Berarti ko Bunga agak dewasa saketek ko. Oh ya, cie, cie, cie. Karena ndak bisa dijelaskan dengan kata-kata atau sulit untuk mengungkapkannya. Kalau boleh tahu, Olga kelas berapa sekolah nih? Naiak kelas 12. Naik kelas 12, berarti kini kelas 11 baru ya? Iya. Oh, baitu. Nah, jadi istilahnyo, ado ndak komentar-komentar dari apo? Dari live Facebook kito atau dari kirim salam? Kirim. Ah, ya. Bacakan, Olga, kamu istilah, "Halo, Uda, Abang, terima kasih atas hadirnyo," kayak gitu. Ha, tu. Ya. Paham kan? Ado. Amel. Ya. Dia Amel. Kalau Amel tingga di rumah, sadang duduak di jambatan Siti Nurbaya, kini ko sadang makan baka jaguang. Keke, kalau bahasa daerah Keke tu kalau ke sini, Ka sini. Iya. Kamai, Den. Kamai? Kamai, kamai lah. Kamai ya. Kalau Bunga? Kamari bisa, ka siko bisa lah, Tin. Kamai bisa, ka siko bisa. Lah, ko Olga ko nan agak babeda taruih se dari urang-urang lah. Ka, kalau dari Olga sendiri? Kaniak. Ka, kan, nyo nan babeda sae, sanak bingung lo barinyo. Kaniak tu arti tu? Ke sini, Tin. Ke sini apo arti? Iya, kaniak. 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 Ini. Ah, oke lah. Ini kini ndak paralu, anu, anu. Kini ko kan, apo namonyo kini hari a tu? Hari Senin, kan tanggal merah kini tu. Memperingati hari apa? Hari Waisak. Waisak. Nah, kalau bagian kalian bertiga itu memaknai hari Waisak itu seperti apa? Hah. Ndak. Ah, itu mangkonyo, anu, sosok dipancang se badan Entin ko di jalan balakang ko, ah. Aduh, susah awak nak. Ya dah, istilahnyo awak iyo tu harus selalu saling menghargai, ya dak? Iyo dak, betul dak? Ah, itu mangkonyo, itu nan ka etek tanyo tadi. Awak saling menghargai se, kan gitu. Ndak buliah awak mancela-cela. Ah, kalau istilahnyo awak harus kompak dengan umat sesama beragama. Ndak betul ya? Nah, itu mangkonyo. Nah, kalau dari Bunga sendiri ko ya, ibaratnyo kalau awak seorang yang pintar itu, seorang perempuan yang sudah mulai beranjak gadang tu ya, dewasa, ah, baa awak harus bersikap? Hah? Biasonyo kan awak ko dari ka SMP malawan jo ka amak lai. Malawan jo ka abak lai. Disuruah dek amak, "Bunga cuci piriang." "Yo." Alah jam 2 ari. "Bunga cuci piriang." "Yo." Alah jam 3. Hah? Ayo, beko lo. Ah, sudah tu, diimbau dek amak tu lah, "Bunga cuci piriang." Ah, kayak gitu lah. Kan banyak gitu. Oh iya, oh iya, oh begitu. Ah, nah, kalau Keke sendiri bagaimana? Kalau disuruh dek amak malawan atau mamalambuik piriang? Ndak ado lah, ndak sampai model itu, Tin. Hah? Lain ndak ado? Sabana, eh? Sabana, eh. Telepon amak kini, Tin. Ya, telepon amak kini, ya. Ya, telepon mana, ya? Ya. Lo, Mak. Si Keke ko di rumah acok malawan, Wak. Acok mambantiang. Ndak lah. Oh, lain ndak? Kalau disuruah-suruah, lain capek. Capek nan ndak lo doh. Ah, tu? Tu kan agak lambek lo tu. Agak lambek. Ah, itu. Kalau apo? Kalau si Olga? Yo. Lain tu ni, lai. Kalau Dakian dokoan mik tu sajo. Dokoan kinyah, kinyah. Ndak kan nampak di nonokan siko. Ah, siko lo, tak lo tak siko. Siko. Ah, yo betul tu. Lai karajoan, cuman yo agak lamo prosesnyo dulu. Oh, betul. Suko malawan jo? Lai dak deh? Dak. Ah, betul ya. Jadi kalau awak tu harus istilahnyo, awak tu harus jadi, namonyo tu, harus jadi tauladan lah bagi adiak-adiak lah, punyo adiak, eh? Iyo. Punyo adiak kan? Nah, itu mangkonyo awak tu apolagi habis lebaran, awak lah habis lebaran ko dah ah. Yo, awak harus mangarati jo keadaan-keadaan urang gaek awak, jo urang sekitar awak. Keke patang pulang kampuang? Iyo. Tu barayo di kampuang? Iyo, rayo di kampuang. Rami tu? Lumayan lah, Tin. Banyak urang rantau. Banyak urang rantau pulang. Banyak. Baik THR tu? Bagilah. Habis, Tin. Alah. Habis, tak baju, di kos mah. Jadi habis. Jadi kalau banyak, apo tu, Pak RT, Mak Uwo ke pulang, ya? Lai. Lai dah. Banyak keluarga di rantau? Lai lah, Tin. Oh, lai. Oh, itu. Kan karena di daerah-daerah situ tu, perantau-perantaunyo tu kan banyak yang merantau, kan. Kalau di Kampuang Bunga, banyak pulang kampuang patang, Nak? Pas Lebaran? Oh, iya, pulang. Pulang kampuang. Iya. Bara ari kampuang? Semingguan lah. Semingguan. Banyak ndak urang rantau pulang tampek Bunga? Ado sih lain, Tin, tapi ndak lah banyak bana doh. Oh, ndak lah banyak bana. Iya. Bagi-bagi nan kayo-kayo se nan pulang dah. Nan bapitih. Kalau enti ndak bapitih, ndak bapitih, tetap pulang. Yo, nampak se kampuang tu sagilian lah. Tapi kalau tampek urang gaek ndak doh. Beko tu, wak nak pitih, kak kini ibo se ati gitu. Tapi kalau buek Haji Tasa, ko naknyo rajin pulang kampuang tu. Kananyo, aponyo bagi-bagi THR tu. Iyo. Kito titih 10.000 tagang tu nyo seserakan sapanjang jalan. Baru ka masuak gerbang kampuang tu lah nyo. Antri urang tu. Ah, tu ah, baun dari buek Haji Tasa ko tak itu, aroma tu lah tacium. Oke lah, untuk dunsanak, kalau yang ka bagabuang melalui media sosial, silakan ya. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak kita yang telah hadir, kita kembali malambuikkan SMS melalui WhatsApp. Nah, ko ado pulo nan ka bakirim salam yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Puta lagu Cek Uda. Oke, iko dari Geri Permai. Ah, lagunyo Ratu Sikumbang ya, ado Dayal di Lubuak Buayo. Terima kasih Dayal atas partisipasinyo dari Sahrial. Kita lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Puta lagu Cek Uda. Assalamualaikum untuk dunsanak-dunsanak kito kasadonyo. Iko dari Pak Afwan, ya, mengganggu saketek waktunyo. Saya Dini Fitriani dari Pro PGSD 2 Gizi. Izin bertanya, Pak, apakah kita kuliah hari ini, Pak? Syukron. Hah? Iyo, awak kini yo tanggal merah, jadi tutuik. Yo, untuk Fitri, ya, ya. Kini awak libur dulu dih, caliak se Ontin dulu basamo adiak-adiak awak ko, ha. Dan juga untuk dunsanak-dunsanak awak ndak bisa manelpon kamari doh. Iyo, Bunda. Pokoknyo lai nampak nomor awak ko. Bagi dunsanak-dunsanak awak nan memiliki HP Android, silakan sajo ketik live Padang TV atau ndak cari sajo Facebook Padang TV, bisa kito menyaksikannya. Kalau awak tidak mempunyai set top box atau mempunyai TV analog, cari sajo di Facebook live Padang TV, lansuang nampak tu, karena kito sadang live di Facebook. Untuk dunsanak-dunsanak awak yang alah bakirim salam. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Iya, basamo sia ko, Bunda? Halo. Halo. Oh, request, Cek Pi. Iya, iko basamo sia ko? Eh, dak kayo indak lai di awak lai doh. Deh, sia ko lupo, ah. Iko nampak ado di TV dak? Ah, iyo sia ko? Nipit, Nipit. Oh, tetangga, Mak. Alah, sudah. Deh, baa kaba, Nipit? Ado nampak Nipit di TV. Oh, den tu. Nipit. Apo kini tu? Ah, kini ko lah ado bagara bagurau se lagunyo. Ah, silakan caliak lah dulu di layar kaco deh. Nipit ko dakek ko nyo, ha, Simpang Geri. Oh, dia di Daruang, ah. Oh, sadang di Daruang ni. Ah, jadilah, silakanlah pilih lah lagu di Nipit lo. Ah, nomor apo tu, Pia? Cinta Membagi Hati. Cinta Membagi Hati, Repika, ya. Aha. Oke. Ado kirim salam, Nipit? Ah, kirim salam ka Ipi tu lalu langsung. Oke, jadi terima kasih, Nipit. Kirim salam ka kawan-kawan sama-sama. Oi, Nipit. Nipit. Nipit ko ndak pai barayo lo ko? Pai rayo kama, pai barayo, ha? Iyo, kini ko kan ari rayo Waisak mah. Indak. Lai indak doh. Iyo, iyo, iyo. Lai sehat kini ko? Alhamdulillah, batambah sehat bana, duo kali gadangnyo. Iyo. Iyo. Iko ka manunggu lahia. Indak, iko ka manunggu lahia se lai, manunggu mungkin saminggu lai. Iyo, siapan kadonyo yo, balian sarawanyo, bajunyo lah. Nipit mambayia rumah sakik yo, kalau sandai operasi bisuak Nipit mambayia tu ah, lah. Apo nak operasi ko? Iyo, saminggu lai malahian. Oke lah, Nipit. Ado ka bakirim salam, Nipit? Ayo titip salam yang, apo, yang menelpon ajo lah, Pit. Oke, terima kasih, Nipit. Ya, Pit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Nipit ya, juragan dari Falcon. Nah, juragan dari Falcon ya, dunsanak kini siko sadang barado di Indaruang. Ya, bagi dunsanak-dunsanak kito yang ingin bergabung kembali, silakan bergabung basamo kito di siko. Dan lanjut kita bacakan pasan melalui WhatsApp. Ah, silakan. Lah ado pasan dari Facebook. Dari Apak Azmi Marak. Ambo tingga di Australia, di Sydney. Buliah minta lagu Kampuang Nan Jauah di Mato. Tarimo kasih, Oncu. Oke, terima kasih kembali. Bapak siapa tadi? Bapak Azmi Marak. Oke, terima kasih Bapak Azmi Marak dari Sydney ya. Jauah luar nagari ini mah. Oke, lanjut. Lanjut dari Dari Bapak Andak Jafar, sakain indak saragi ciek sanak denai. Oke, sakain indak saragi ya, Rika Sumalia tu mah, oh, tukang lagu. Oke, Olga, ada pasan melalui Dari surat kabar umum Halilintar. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucinta Minang, Minang, puta lagu ciek. Dikirimkan ka kawan-kawan yurnalis di Villaku Permai, Agus di KPK Dalam, Zulbiro Halilintar di Batam, Tom di Kapalo Biro SKU Halilintar di Bandung. Ya, masih ada. Lanjut, Keke. Ya, dari Bapak Ersol Kanor Rasola Caniago. Iya. Mana Bengkulu Selatan mancigap pula dan hadir di absen. Halo Bengkulu. Terus lanjut. Pokoknya lanjutkan ke bawah semuanya ya. Ya. Dari Pekanbaru, nyimak Uni. Oke, terima kasih Pekanbaru. Tu? Koto Tinggi, Gunuang Ameh hadir. Oke, halo Gunuang Ameh Koto Tinggi. Terima kasih hadirnyo. Tu urang Maninjau hadir, Uni nan rancak. Onde Laila, lai sagai Uni nan rancak tu. Onde lah bagabuangnyo. Aduh, jalai. Dari Solok hadir. Pasisia. Yo. Pandeko Malien dari Muko-Muko asal Lakitan manyimak. Oke. Ah, lah, entek. Oke, lah sudah. Ah, jadi. Iko ado pulo dari dunsanak awak yang mengirim pasan melalui WhatsApp ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucinta Minang, puta lagu ciek Uda. Iko Minang rancak bana diak, minta lagu ciek diak dari Ipang. Minta lagu juo, Jangan Salah Manilai jo. Itu lagunyo lagu versi nostalgia tu mah. Versi lamonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko dari Onewanti, minta lagu ciek Da. Pintak dapek jaso talupo. Salam untuk sanak kasadonyo dan kru Padang TV yang sedang bertugas. Kirim salamnyo untuk Udin jo Etek. Oke, jadi buliah-buliah sajo. Nah, bagi dunsanak yang pengen bergabung, silakan bergabung kembali. Bagi dunsanak yang bergabung melalui media sosial Facebook, terima kasih atas kehadirannya dan insya Allah lagu-lagu nan dijagokan akan kami putakan satu persatu. Tadi apa lagu nan minta Uda tadi tu? Ya, Kampuang Nan Jauah di Mato. Iyo, jauah bana nah, karena Uda tu kan yo di Sydney. Ya, kampuang den jauah di mato. Baitu ah. Halo, assalamualaikum. Nah, kalau dunsanak nio bagabuang ka ma ke? Ka 0811661307. Nah, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucing nan Minang. Puta lagu Cek Uda. Andeh, basamo sia ko, Pak? Dari Koto Baru. Basamo sia tu, Da? Dari Mama Fahri. Mama Fahri, oh iyo, Koto Baru, Mama Fahri. Iyo, Mama. Minta lagu Cek Nitina. Apo lagu dek Mama tu? Lagu nomor 6. Nomor 6, Usah Bakilah Juo. Iyo, Ma? Iyo, Tina. Iyo, Usah Bakilah Juo nomor 6 yo, Ma. Ado Mama ka bakirim salam? Kirim salam samo One Tina. Tarimo kasih, Mama. Bintang tamu. Iya. Sia bintang tamu tu, One Tina? Ado Keke. Halo, Mama Fahri. Iya, sapo Mama tu, seh? Halo, Mama. Halo, Mama. Ambo Keke. Halo. Ambo Keke. Iya. Nah, sampiang Keke. Sabalah lai. Halo, Mama Fahri. Halo. Saya Bunga, gitu, perkenalkan. Saya Bunga dari Cek lai tu sabalahnyo. Iya, sabalahnyo. Halo, Mama Fahri. Halo. Saya Olga. Dia cantik-cantik mah. Oh, iyo, Mama. Karena Mama Bisa ambil calon minantu cek tu, Netina. Apo? Bisa ambil calon minantu cek tu. Jadi, buliah bana, nan ma nan katuju dek Mama? Katigo-tigo lah diambiak. Alai ado, bara urang anak Mama ko? Anak Mama limo. Oh, limo. Limo, ya. Ah? Laki-laki kalimonyo, Ma? Iyo. Ndek. Oh, aku ado baduo lai, berarti pas Mama. Ah, jadi Mama hanyo tingga apo se lai, manunggu se lai hari H sajo. Ah, kirim nomor WA anak gadih tigo tu. Jadi Mama tanyo ka beko, kan ado nomor Mama beko kan? Beko kami minta yo, Ma. Nah, yo, beko sajo di balakang yo, Netina. Ah, jadi wak di balakang sajo beko ya. Iyo, main balakang tu lah. Ah, jadi. Ka sia Mama kirim salam tu? Adi karuang tu lah kasadonyo. Ndeh, masuk karuang sasadonyo tu, ndeh, yang truk ya? Yang di balakang tu jadi karuangan lo tu lah, nak gadih batigo tu. Oh, ndak ah. Ko dijago bana elok, ko dipupuak dulu ko mah. Dipupuak, di apoan ah, diaben bana ko. Jan lupo Netina, WA-nyo tu ah. Ah, jadi, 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 Ma. Jadi, Mama. Yalah, Ma. Lah, itu sajalah, One. Iya, terima kasih, Mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Mama Fahri ya, langsung dilamar. Dah luar biasa, tah. Luar biasa. Itu sebenarnya pada intinya ya. Ya, jadi kalau ndak ado komentar-komentar baru nan datang, ah, caliak ka apo tu deh, ka teropong-teropong nan tigo tu, jan manaku je ka HP ya. Beko nyo apo lo di urang kan gitu ya. Oke lah, dunsanak-dunsanak awak, perbincangan awak ko bantuaknyo makin-makin apo, atau makin hangat ya di siang jelang sore, karena request lagu awak ko lah banyak. Ado Kampuang Nan Jauah di Mato, tadi lagu nomor 2 nah. Ado lo, oh, nomor 6. Tadi lagu siapo tadi tu? Nomor 2 tadi tu. Saragi tak bakain apa tu? Ah, Cinto Babagi Hati. Ado pulo Sakain Dak Saragi. Ah, itu kan? Ah, tu mangkonyo untuk dunsanak-dunsanak awak yang ka baputa-puta ya. Jadi kini ko sambil manunggu-nunggu kehadiran dunsanak awak yang ka bakirim salam atau nan ka bakirim-kirim paga, ka bakirim pitih. Sasudah nan ciek ko kito akan mamuta-muta lagu dunsanak dulu. Jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang. Puta lagu Cek Uda. disangko, sungguah indak den manyangko. Urang dicinto, kironyo alah baduto. Khianati cinto, jalin kasiah jo nan lain. Taluko, lahia batin taluko. Hati ko dilukoi, andi cinto mambagi hati, biar kini kito bapisah, biar pado isuak manjadi sasah. Hati ko dilukoi, andi cinto mambagi hati, biar kini kito bapisah, biar pado isuak manjadi sasah, biar kini kito bapisah, biar kini kito bapisah. Rancak buah masak di batang, diambiak anak nan mudo-mudo. Harok di denai bakasiah sayang, nyatonyo sanang baganti luko. Maafkan denai, oi uda sayang, indak taniaik mambuek bakilah juo. Nampak di mato, adiak jalan baduo. Tiado guno salamo ko kito manjalin cinto. Eloklah kini kito bapisah sajo. Maafkan denai, oi uda sayang, indak taniaik mambuek luko. Cinto ko hanyo ka uda surang, tiado nan lain ka panggantinyo. Indak disangko urang dicinto, mambuek denai bakcando iko. Lain di muluik, lain di hati, di balakang adiak bamain api. Oi uda sayang, maafkanlah diri denai ko. Indak disangajo alah mambuek uda taluko. Salah uda, salah manyangko kabake diri denai ko. Kami baduo hanyo bakawan sajo. Oi adiak sayang, usahlah adiak bakilah juo. Nampak di mato, adiak jalan baduo. Tiado guno salamo ko kito manjalin cinto. Eloklah kini kito bapisah sajo. Sampai jantuang sarato hati, anguih tapanggang api. ado nan lain. Bialah denai maurah selo. Aha, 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 aha. Asik. Nah, kan? Lasuh, nak. Astagfirullahalazim. Ya Allah, ya Rabbi. Co iko lah, nak, co iko lah raso. Ya, sado, ya. Tu itu, kalau mandeh bagoyang, anak-anak ikuik. Pandai bagoyang. Kecek anak, amak mandeh ko. Awak sato lo, lai sato tadi. Lai, iyo, Encen, tapi kan bagoyang tadi. Cerah warna keke untuk ini. Sumringah, ya. Masuk TV manten. Oh, masuk TV. Jadi, keke. Baa menurut pendapat kalian tadi, lagu Mak tadi? Aha. Hah? Menurut Bunga, baa lagu mandeh tadi tu? Ya. Kalau Pak lah lari, inyo lah agak barubah. Kena nampak lah urang ketek-ketek dinyo. Tapi goyang amak sih, alhamdulillah, ndak barubah doh. Walaupun baa bana amak ko keadaannyo, ha, goyang amak ko tetap nomor satu. Lai mode tu nyo, nak. Lai mode tu nyo, lai mode tu tadi. Lai manurun goyang amak tadi. Lai senek-senek. Lai senek-senek. Deh, mandeh. Oke lah, dunsanak-dunsanak awak yang kini ko sadang di rumah ya, sadang menyaksikan. Kita kembali membacakan pasan melalui WhatsApp ya. Apolah adoh ko lah. Ah, Facebook lo. Silakan bacakan komentar dari Pacebok ya. Jadi, kalau dunsanak-dunsanak awak ado nan ka bakirim salam di Facebook, silakan dibacakan dulu. Ado Uda Zulkarbin bin Nazar ya, bin Sadar. Tarimo kasih ampunyo Da, gadang ampu Uda mah ya. Ado Romi Iswandi. Tarimo kasih atas kehadirannyo Uda. Ado pulo Ipat ya, mantap, makasih. Ado Uda Jafar. Tarimo kasih Uda Jafar, ampunyo ya. Dan juga untuk seluruh dunsanak-dunsanak, terima kasih atas like-nyo atau komentar hatinyo. Terima kasih banyak ya. Nah, Olga. Olga ko pamanis bana. Ketek imut. Jadi dulu Bu Haji Tasya tibo siko mah, ha. Sadang Olga lo badannyo. Kini agak subur saketek. Istilahnyo kan disiram gitu. Kalau bungo ko disiram tambah subur. Ya. Dulu sadang Olga tibo siko nyo. Ontin menyaksikan tu keabadian momen itu. Ya. Ade. Ah, ko bantuak-bantuaknyo ko ado pulo pasan melalui, apo namonyo tu, ha? Lah banyak nan mangirim-ngirim pasan atau nan mangirim-ngirim komentar. Ado Uda Japar ya. Tarimo kasih Uda Japar lah manyaksikan deh. Padiah goyang sanak denai ko kiro. Ndak ado lo Uda Japar barek. Sudah. Jan padiah lo Da, macam itu ah. Saketek, istilahnyo saketek awak mangkek kakinyo bagetar sado, kayak gitu. Itulah, Uda Japar, terima kasih atas jempolnyo. Untuk dunsanak-dunsanak kito yang sadang menyaksikan di Facebook, itu aktif itu. Terima kasih banyak. Dan juga ada nak ucapan khusus? Coba dari Olga dulu untuk pemirsa nan di Facebook. Apo yo, Entin? Ya, kalau ada terima kasih untuk dunsanak awak yang lah menonton gitu kan. Ya, kalau dari Bunga ya terima kasih juga untuk Uda Uni yang lah menyaksikan kita di Facebook ya. Kayak gitu. Coba, dek Kekeh, kalau Kekeh ada ucapan khusus ya untuk dunsanak awak di Facebook? Hah? Baa caro tu. Iyo, istilahnyo, yo ucapan terima kasih dari kita sendiri. Misalnya, kalau ada urang nan manonton awak ko, baa ucapan awak tu gitu. Sanang. Dari sanang hati. Oh, kalau dari Bunga? Bunga? Ya, terima kasih untuk menonton yang menonton kehebohan kami. Semoga terhibur. Ah, tu, kan gitu. Istilahnyo apo nan awak pikirkan? Misalnya urang nonton awak gini, ko, ha, ko. Nah, mungkin awak mancabi asa dek. Ah, ada ucapan misalnya. Terima kasih, Da. Terima kasih, Da John. Eh, Da John. Iyo, terima kasih ya dah. Uda Sarial. Ni mohon aku Uda Sarial. Eh, Sarial. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak awak nan ka bakirim salam atau ka nan ka bagabuang yo, melalui telepon, ada nomor yang terlayar situ. Alun lai. Alun lai. Jadi, tu. Cubo sabuikkan dulu. Sabuikkan nomor. 0811 66 1307. Ah, kalau ngirim pasan melalui WA? 0822 86 97. Halo. 97 878. Oke, tahan dulu nih. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Kucindan Minang. Puta lagu Cik Uda. Ah, tu ah. Ya, mantap. Dari ma, Bu? Dari Uni Desi, mane? Uni Desi, di ma tingga Uni Desi? Di Steba. Oh, Steba. Lai sasegeh se Uni Desi ko? Alhamdulillah. Segeh bana ko ni, ah. Ondeh, itu nan awak paralu, anak badan segeh, rasaki murah, ya, nak? Sabana rancak Uni bagoyang, sabana pandai Uni bagoyang, yo. Aduh, yo. Ondeh, nak takao lah, lah sabih-abih goyang tu mah. Ambo sato bagoyang ne. Ah? Iyo bana. Nyo apo malah sabih-abih goyang tu mah, Ni Desi. Ondeh, baa tu kaba anak-anak, lai sasegeh se? Ah? Sanang pulo mancaliak Uni bagoyang. Ondeh, alhamdulillah lah itu. Istilahnyo walaupun, apo namonyo tu. Oi. Anak sia nan bakumpuan ko? Anak-anak awak mah. Ko anak-anak One ko ka katigo ko. Anak, oh, anak One iyo, ko, anak manih anak One mah. Iyo, apaknyo balalain. Oh, lain apak. Iyo, balain apak. Kan tigo ko, ha, balalain apak ko mah. Oh, iyo. Rancak anak One, ah. Ah, iyo. Iyo, lai ado calon minantu tu. Oh, anak awak padusi lo ne. Oh, padusi pulo. Aku ado anak tetangga bagai tatanyo lah. Yo, Entin kan sadang mancari minantu mah. Lah kadang-kadang lah masak-masak sado eh. Anak tetangga padusi sado nyo ah. Oh alah, iyolah barek tarimo tu mah. Iyo ne. Ah, lagu nan katuju dari Desi tu, apo tu? Ah, lagu anu rancak lah ne. Ah, nan katuju. Ah, yang tu se lah ne ah. Ah, tu. Ma yang rancak yo. Ah, Cinto Nan Indak Sapadan tu lah ne ah. Cinto Indak Sapadan lah diputakan tadi, Uni. Oh, lah baputa tadi ne. Oh, lah diputa tadi. Ah, nomor 12. Ah, nomor 12, Nasib di Rantau Urang, alun lai. Ah, itu se lah ne. Oke, untuk sia Ni Desi kirim salam? Ah, salam partamo untuk One jo adik-adik nan kamek-kamek ko ne ah. Adeh, tarimo kasih Uni. Untuk sia lai tu? Ah, salam dulu pulo untuk sadolah kru Padang TV ne. Ah, salam nan ka masuak beko. Oke. Nan lah masuak tadi sadonyo ne. Ah, jadi ayam nio kirim salam lo bunyi tu. Ah? Ayam nio kirim salam lo bantuaknyo. Iyo, ayam banyak lapeh ni. Iyo, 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 iyo. Jadi alah Ni Desi. Itu sajo lah yo ne. Iyo. Tarimo kasih banyak ne. Samo-samo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu Ni Desi. Ndak doh, ndak ado. Ah, tu mangko kalian tu jan pai juo, kecek amak. Tadi ndak apo doh, ndak doh urang nan baranak padusi doh. Urang anak urang padusi se sadonyo. Kan tadi lah ado limo manten. Iyo, tadi tu lah ado limo tu nomor tu. Iyo, iyo. Oke lah, dunsanak-dunsanak awak di ma sajo barado, sambil menunggu dunsanak awak nan ka bagabuang malalui telepon, ya. Kita kembali mambacokan pasan dari WhatsApp ya, untuk dunsanak awak yang ingin bagabung atau bakirim salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko Sinar Minang, puta lagu Cek Uni. Oke, iko dari Uni. Dima Uni di Payakumbuah? Uni sakampuang jo awak ni. Iyo. Dima Olga di Payakumbuah? Di Mungka, Ontin. Di Mungka. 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 Di Mungka yo ni, di Payakumbuahnyo. Kakak minta lagu ciek Bidadari Sarugo, jadi ditunggu dari Rizky Nofrialdi. Ibu, ada lagu Ibu. Oh, lagu Ibu. Tidak. Iko dari Andre, tingga di Padang. Iyo, Andre, salam kenal dari Padang. Ado pulo Herman di Batu Sangkar. Ado titip salam untuk akak yang pakai baju putiah, sepatu altar, jilbabnyo hitam, sabalah kanan layar. Ah, sudah gitu. Ah, sia tahu. Sepatunyo Alstar, sabalah kanan. Ah, kirim salam ya dari, ya deh, ko yang bebek untuk rumah. Wak ragu wak. Oke, kini kita kembali membacakan komentar-komentar dari Facebook ya, dunsanak. Iya, oh, Etek jo basorak jo di balakang, lai takana dek Etek nyo. Tanpa diingatkan, Etek mangana jo nyo, ndak baralu basorak, tadanga dek urang lawan ndak lamak doh. Oke, lanjut kita bacakan komentar dari Facebook. Surat Kabar Umum Halilintar. Ta cuma ciek ta, lai Uni salam, jawaban salam alumni, orok salaman. Iko angkatan 88 di Sajo Barajo. Oke, dari Sahrial. Ma lagu Si Kumbang, ma lagu Si Kumbang tu? Ratu Si Kumbang. Oh, lagu Ratu Si Kumbang. Oke, nanti diputarkan ya. Dan juga Uda Andak Jafar sadang menonton. Oke, terima kasih sudah menonton dan sudah menyaksikan kito basamo. Dan alhamdulillah, terima kasih pulo untuk dunsanak-dunsanak kito nan berkomentar melalui Facebook yang alah berpartisipasi meminta lagu atau menjagokan lagu. Terima kasih. Berarti yang aktif di media sosial nan sadang menonton itu urang-urang nan sadang menonton awak. Ya, di sore kini ko. Dia ado tu, ado pulo nan maminta lagu Ratu Si Kumbang tadi. Melalui Facebook jo. Ado nan manjagokan lagu Tinggalah Kampuang. Ndak doh diputa doh. Ado tu komentar takah itu leh. Manga minta lagu bana, ndak ka didanga ge komentar awak doh. Nah, itu ado lo komentar takah itu, kan itu. Oke lah, untuk dunsanak-dunsanak awak tadi yang request lagu di media sosial. Ado pulo di WhatsApp-nyo yo. Pokoknyo pantau tarus ya kehadiran kita di live Facebook. Caliak Facebook tu ke. Jadi digeser-geser ke ya. Oke, untuk dunsanak awak, salam kenal dari dunsanak kito ya. Selamat siang Padang TV, minta lagu ciek nomor 10 tu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko Sinar Minang. Puta lagu ciek Uda. Siang, iko dari Afil Sikumbang, minta lagu nomor, minta lagu galau ciek One. Jadi, beko One putakan. Di Facebook ado nan minta lagu Bidadari Sarugo, di WhatsApp ado pulo nan minta lagu Bidadari Sarugo. Ah, tolonglah diputaan tu. Tadi lagu Tinggalah Kampuang, ado lo minta lagu Sakain Dak Saragi, diminta urang dari Facebook. Ndak doh, calah ado diputar. Nah, ah, itu. Mangkonyo, jadi nyo tagih lagunyo tu Sakain Indak Saragi. Ah, ado pulo minta lagu Tinggalah Kampuang. Tu Bidadari Sarugo. Hah? Dari bapak yang di Australia. Oh iyo, dari Australia bapak tu minta lagu Kampuang Nan Jauah di Mato. Ah, tu lagu-lagu nan alah diminta urang dari Facebook tu. Jadi mereka tu menonton dan menyaksikan, dan lagunyo alun ado nan diputakan satu pun lagi dah. Oke lah, untuk dunsanak awak, kini ko ado pulo dunsanak kito yang ingin kirim salam. Request untuk akak pakai sepatu Alstar itam. Awak nio caliak akak tu banyanyi. Salam dari Balimbiang. Iko, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puta lagu Cek Uda. Oke, jadi. Panek di awak, kayo di urang. Salam dari Padang. Pasia nan tigo. Oke, dari Kaila. Terima kasih Kaila, Pasia nan tigo. Alah bagabuang basamo anak-anak kami nan cantik-cantik dan kamek-kamek ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ko Sinar Minang. Puta lagu Cek Uda. Iyo, basamo sia ko, Ne? Valorant adalah game yang kamu tunggu-tunggu selama ini. Awak Mirana. Dan mainkan gratis. Hah? Kamu dalam bermain Valorant. Yo, putuih-putuih suaro, cari posisi sinyal nan rancak. Basamo sia One koni? English is my second language. As a vlogger, I deal with Umua awak masih ketek. Oh, masih ketek. Sia namo? Sometimes it's challenging. For my social media, I have Namo awak Miranda ni. Ratna. Require me to write in Miranda. Oh, Miranda. Oke, di ma tingga Miranda? Padayuik Indaruang. Apa? Oh, di Indaruang, Miranda. Lai sasek gesek Miranda? By being more clear and effective in their communication. It is such a powerful tool that has helped to improve. Miranda. It's easy to download. You need to go to their website, Grammarly. Miranda. Download it to your computer. I really love Grammarly because Miranda. Correctness, engagement, clarity of Pasti keren pakai Miranda. Kilaunya enak, mata pun sabak mamandang. Ah, tu lagu Miranda tu ya. Tu dikhususkan untuk Miranda dari Indaruang ya. Lah banyak bana nan kirim salam untuk siapo, Mas Yolga. Sepatu All Star. Ditandon bana sepatu ko, dibaliannyo ndak? Lai ndak inyo lo nan balian? Balian mantin. Oh, lai ndak inyo lo nan balian? Indak, Ontin. Ah, tu baa ko nyo tandon bana sepatu dari tadi ndak ado? Ontin. Hah? Oke lah pemirsa, di apo, di Facebook lai ado tu. Cubo, cubo caliak. Iko ado, Ontin, dari Kalimantan Barat. Ah, tu. Kalimantan Barat. Apo ceknyo? Salam dari Kalimantan Barat, Uni. Iya. Ilyas Chandra. Siapa namanya? Ilyas Chandra. Ilyas Chandra. Terima kasih udah Ilyas Chandra yang lah bagabuang jauah-jauah. Pokoknyo kalau di Facebook ko penonton kito tu memang penonton yang aktif. Mereka tu benar-benar menyaksikan awak gitu. Kok bisa lagunyo tu diputarkan. Halo, assalamualaikum. Halo? Putuih, putuih lagi cintaku. Ah, itu cerita tu mah. Oke, langsung saja kita kembali ya, melambuikkan atau melanjutkan komentar melalui WhatsApp ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Cik Uda. Ya, bah, kok kualah tadi Tugu Hitam je baru leh. Lagunyo Buayang Sayang. Yo. Raimbi yo. Raimbi dak do siko dak. Ya. Oke, kita lanjut lagi ya, Ma. Ma lagu Anak Tiuang ko nyo, ma lagu Anak Tiuang ko Tina dari Rita Doni. Iyo, lai diminta lagu tu. Lagu Anak Tiuang tu tunggu lo yo. Beko, oh, ni Tina putakan. Si Olga bara umuanyo ne, salam yo. Bara umua Olga? 17, Ontin. 17 baru mintuo. Saba mintuo yo. Ko salam dari Banda Buek One, Afil Sikumbang jadi. Ampiang samo namo awak jo akak tu mah, Uni, namo awak Yoga. Oh, jadi tambah se L-nyo lai diilangan Y-nyo. Iyo, berarti sasuai ya. Ado pulo dari dunsanak kito, bisa jadi minantu amak awak mah. Iyo, pokoknyo dipupuak se lah dulu. Ibaratnyo awak kalau ka mamatiak buah ko dipupuak, diagiah pupuak nan rancak, dibalian pupuak nan rancak, bisa awak panen buah nan rancak, ya. Oke, dunsanak-dunsanak awak yang masih ingin bakomentar dan bagabuang di media sosial pun boleh. Dunsanak-dunsanak awak yang di media sosial nan lah ma-request lagu tadi, Sakain Indak Saragi, ado pulo Kampuang Nan Jauah di Mato, terus Bidadari Sarugo. Ah, tu lah lagu Ratu Sikumbang. Ah, tu asal Ratu Sikumbang. Jadi, kalau dunsanak-dunsanak yang ingin bagabuang, silahkan sajo ke nomor yang alah ado di layar kaco, 0811 66 000 07. Yang ka bagabuang melalui WhatsApp, 0822 80 97 5755. Ya kan? Jelas. Masih ada komentar melalui Facebook? Ah, ada. Masihkah ada? Masih adakah rasa sayang di hatimu? Oh, ndak ada dah. Oke, jadi sambil menunggu ya kehadiran dunsanak awak, kita kembali berbincang-bincang samo Bunga. Bunga Citra. Hai Bunga, kaulah primadona desa. Ata. Bunga, Bunga kenapa mahal sekali senyumnya itu? Ndak ado mahal. Ndak ado mahal, dia senyum saketek karena Bunga tu kalau senyum manis sekali. Yo, karena samuik-samuik se takuik mancaliak Bunga kalau Bunga tu ndak senyum. Tapi kalau senyum, manis. Sojuak mato mamandang itu, ha? Ya. Oke, Keke. Kalau di nagari Keke, musimnyo kini, rayo patang. Durian, Tin. Durian? Iyo. Baa kok ndak bawa durian? Lah abih tadi, Amel maabihan, Tin. Ah, tu mah Keke. Kalau ka mambalah durian surang se. Alah tabalah, Tin. Eh, yalah, ndak bakana ke anduang doh. Nah, kalau di daerah siapo, Bunga, musim kini tu? Samo, Tin. Samo, durian juo baru? Iyo. Onde, berarti ko di kampuang Ontin ado lo durian ko mah ndak? Jadi. Ontin lah lamo lah 7 tahun ndak pulang kampuang. Pulang lah. Yo, karena durian ko alun masak lai doh. Ditunggu masak durian ko lo. Ha, di kampuang Olga? Iyo, kayak samo mungkin. Nah, ko bagian daerah-daerah kalian sendiri, kalau durian itu apa sih bahasa daerah kalian? Durian. Hah? Durian. Durian. Ndak pakai R doh, Tin. Hah? R-nyo tu ilang, durian. Pakai G. Pakai G, durian. Durian. Oh. Durian. Ah, kalau bahaso siapo? Bunga? Lai durian, Tin. Lagi, lai durian, eh? Ndak, duyan doh. Durian. Durian. Duyen. Iyo, ka Bunga? Durian. Duyan. Oh, alah, yo, ndeh, itulah mangkonyo agak-agak babeda-beda, ya. Apo yang unik-unik dari bahaso daerah Bunga, Olga, atau Keke? Ado ndak yang unik-unik? Apo tu? Kalau Keke? Ah, kalau Olga, yang unik-unik tu? Apo yo, Tin? Misalnya kalau, misalnya, contohnya. Contoh. Hah? Tasasak. Tasosak. Tasosak? Tasosak. Apo dek tasosak bana, eh? Oh, tasosak bana mah, kama tu? Ah, yo deh, nak sanang bana mandanga. Calon-calon apo, ado yang bebek manonton ndak? Ndak ado, ndak ado, Tin. Iyo. Ndak, ndak ado, Tin. Eh, ndak ado, ndak. Inyo manonton Olga sajo ndak, ah. Iyo, carian bisuak ndak, alah ado, alah ado yang malamar, tunggu se lah. Beko urang mantan apo tu mah, mantan Kampe Siriah beko tu. Tunggu se yo. Oke lah, dunsanak, kita lanjut membacakan WA ko. Kadang WA ko lah dibaco lah baratuih kali kadang nyo. Nyo itu se nan tibo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko ado dari sia ko? Putar lagu Cek Uda, saya Mia dari Padang Sarai. Lagunyo Elsa Pitaloka. Ah, lagu agiah lah lagu tu. Kakak yang pakai jilbab hitam cantik. Iya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucina Minang. Putar lagu Cek Uda. Nah, iko dari Rasaki ko di Alasko. Putar lagu nomor 4, ciek. Kirim salam untuk One Tina dan adiak-adiak nan pamalu tu. Iyo, samo-samo. Kembali kasih. Dan salam lagu Cik Uni jadi. Minta lagu Minyak Habis Samba Ndak Lamak. Dan juga maaf ya, nggak bisa dibaca komentarnya semua. Oke. Terima kasih banyak untuk dunsanak-dunsanak awak. Nah, untuk Olga, ada ndak pesan atau kirim salam untuk nan manonton kini ko? Hah? Apa ya, Tin? Iya, ada ndak kirim salam dan Salam untuk urang Payakumbuah yang nonton. Hah? Makasih untuk ke yang lah menonton kehebohan kami, Tin. Dan Olga? Ya, terima kasih. Untuk Bunga, ada nak kirim salam pesannya untuk dunsanak-dunsanak awak? Kirim salam untuk sadonyo yang manonton. Terima kasih lah manonton kami di Padang TV. Oke, Keke? Ah, Keke sendiri? Kirim salam untuk sanak-sanak di kampuang, untuk ibu, untuk ayah, tu untuk sanak-sanak yang nonton sadoe, terima kasih lah nonton kami di siko. Iya. Gen Keke lah macik mic, baa ko baambiak je mic Bunga. Abih baterai. Oh, abih baterai. Oke lah, terima kasih banyak untuk seluruh dunsanak-dunsanak. Jangan lupa saksikan taruih Kucindan Minang Senin sampai Jumat jam 1 sampai jam 3 sore. Bagi dunsanak-dunsanak yang pengen promo album, pengen memviralkan usahanya, mempromokan usaha apa saja, bisa menghubungi kru Padang TV yang sedang bertugas. Dan juga untuk dunsanak-dunsanak yang menonton Ilang Kehilangan Kami, saksikan taruih Kucindan Minang ko. Tetapnyo hanyo untuak dunsanak kasadonyo. Kini Ontin nio meninggalkan ruang tonton dunsanak. Kalau ado salah gawanyo dalam kami baceloteh, dalam kami bakato, silakan ditutup dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu. Basuah jo